Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلقكم من تراب. ومن آياته أن خلقكم من تراب. ثم إذا أنتم تنشرون. آياته أن خلق لكم أزواجا. إليها وجعل بينكم مودة. إن في ذلك ليتفكرون. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا هب لنا وذرياتنا واجعلنا للمتقين إماما. واجعلنا للمتقين إماما. Ada benarnya dari Allah, ada salahnya dari kami sebagai manusia biasa yang tak pernah luput dari kesalahan maupun kekhilafan. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di Panincong ini telah hadir beberapa keluarga dari Kendari, dari Sulawesi Tenggara, Konawe Selatan ada, dari Sulawesi Barat hadir, dari Samarinda, Kalimantan Timur ada, ada dari Sulawesi Tengah, Toli-Toli juga hadir, dan berbagai penjuru kami sempat kumpul, alhamdulillah, berkat untuk menghadiri acaranya Ananda Bahdin, berkat doanya Bapak Ibu semua, sehingga Covid akan enyah di negeri ini, insya Allah. Baik, selanjutnya yang kita nanti-nantikan, nasihat seputar perkawinan yang disampaikan oleh Bapak Ustaz Andi Abbas bin Haji Andi Kemang, S.Pd.I., M.Pd.I. Kepada Al Ustaz, tafadhal. Mengsi yang bersemangat. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi halala nikah wa harrama zina. Illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. أما بعد، فقال تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: النكاح سنة، فمن رغب عن سنتي فليس مني. صدق الله العظيم، ونحن على ذلك من الشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Timparu, iye tegai Caca Barli Sanu SE mendapatkan Fitriana, waseng Caca Andika. Apa panggil Caca saja ya? Caca, iya. Iya. Tolani, utu-utu tolani. Iya. Wah, pokoknya itu jangan lampe. Iya, baik. Nah, buka perekuseng anak dara kallolo okko Paninco siba Cangadi. Salawat nennia pappasalama suku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi sebagai rahmatan lil alamin, yetona esso fakkalifa sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin, saya tidak lama, Bu. Nasihat itu ceddi pappaseng idi tomatoe. Ako meloki pappaseng anakta seddi ada nennia gau, ajak namalampe. Taro maponco ako mannessamui nafigau. Apa ako engka tomatoa mappaseng ko anakna, de to napasang, tapi magai macaini tu. Itulah satu kata kiasan, makanya hari ini tidak lama. Jadi intinya demo. Kita kira demo. Wah. Iya esso mata lanro ale, de'gaga di kala cantik i essoe. Passangke idi ballota pangantarae. Barani sakatakan de'gaga kala cantik benena Caca Fitriana. Tite negara, Bu, survei membuktikan. Pili makalengi, pitto makacorana, cincang bulu mata palsu maka tanrena. Pokokna engka maneng appunai, aga pesangkai, nah, cecce Caca. Sukku batena. Nah, tapi demikian, ilalenna asli benengnge, engka ada tomatoa makkada, sini ada kendari ya? Oh. Ya, betul, ada kendari saya, Pak. Ada kendari. Tolong. Melo itu sipuppureng aja passero di asli benengnge. Bagaimana caranya tadi dibaca qari? Makkada, "Wa ja'ala bainakum." Yang namanya "wa ja'ala bainakum", ketenangan hati. Makkedai to panincongnge, "Pessanga sia mabbola aju, narekko tennamo atiku." Makkedai to Cangadie, "Pessanna manre peco-peco lambaje tarasi, namo narekko engka mo ya bolaku Fortuner seddi." Di Yang ketiga, fangimpurung. Inilah makanya, tambah kelima. Makanya tiga kali derajat tinggi orang tua perempuan ketimbang orang tua laki-laki. Makanya di anak'e, aja lalo pi manorwa karidu ga pajajiatta. Magi napakkarakeng? Iya tona tu jang, ako mita cannunnu binimu Fitriana, apa ako di makkeda, akkuro biniku kerrang, innangngi muddani okko silessurenna, innangngi muddani okko bali bolana, Eva makkondi. Cara mammekko, Eva i pattama kamara'e, insyaallah mammekko. Kamu dua Fitriana katu. Anak saya sekarang usia 1 bulan 2 hari. Ako anak-anak kerra, Pak, bagaimana caranya? Usahakanni iro limae ipatudangi bokonna orina anakta, nappa ipesse-pesse buku lekke'na, nappa isalawaki. Artinya, begitu salah mendidikan anak, aja ni ego. Itu anak-anak, Pak, balancang. Pura si manre es teler, es memu, pura si, pokokna pabbalancang. Nafkah lahiriah. Balancai akko pappolemu si. Pura si engka pabbulu lifa, lifa itawari, engka oring-oring itawari, maklumi saja. Wajar itu. Makanya disapa dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang terakhir ketiga, ini Pak, saya di Kementerian Agama, engka bosku sudah yolo. Saya Kementerian Agama, Bimas. Kami di KUA, Mama Motoring. Salah satu pemicu perceraian adalah adanya pihak ketiga. Siapa pihak ketiga? Nah, ini banyak terjadi. Jadi, baja sennya dindi, akko mitai benemu, mita laki suri, benar apa tidak? Tapi ini kau ini, nah, cemburu boleh, jangan kelewatan. Cemburu merupakan butir-butir cinta dalam rumah tangga. Itu ji kalau na cacang, ini siapa amat nyamanna. Nasaba mage, saya sendiri, Pak, sering ceramah, aja laloki akko maceko cacang, malessi marah, Pak, maccule-cule bawang. Contoh, mama, ko wallinna, nikah. Tapi niko engkai makkeda utella, naputa si, utella ko, naputa si ko, utella ko, ketellu. Mallakkai benena, massarang benena labo, nappa ko diserewa. Tapi majelis makkunraie, tajagai atinna. Demi bawang. Nasaba itu, Bu, burane, nafoji kaita-ita. Agi-agi nita. Jaji baik sengnge di Fitriana, nacakko tudang-tudangngi lakkemu ko lego-legoe, nite anak SMA na SMP, natangnga matterusi lettu lekokengnge. Aja mo Fitriana, makkeda, "Oh, lakkeku napoji anak SMA." Ah, baja pasa paninco Fitriana, jokka mali uju SMA. Naku mupake, engka bapak he mitahe. Artinya apa, Bu? Tabe, tagampengngi ini sampai istri saya. Akko mappakke ballota to rewe pole, wih, minna subhanallah, cantik manekki mita, Bu. Engka seddi haddese, aja na uteppuki lao tapi nekke matareng. Makkeda iro haddese bettuanna, ningga-ningga makkunrai pura massalibeneng, mabbello-bello, mabbau-bau, natakko lalo yolona burane, tennia muhrimna, tennia keluargana, tassampo sia bau-bau parfunna, nemmo burane laingnge, naluru mecce elona namanassu, siaga memmo ukkuro tibu nafsu, natanggung maneng dosana. Tidak dilarang parfum, Bu. Tidak dilarang. Tapi ini relatif. Tapi akko ketemu, tapi liwe-liwe topa tu. Nah, itu tadi. Makanya ini makkunrai paham di fakta. Yang kedua, jagai perasaanna buranenre. Essoe engkaki pada tudang-tudang manre gere-gere sapinna Fitri siaba Cacan. Insya Allah bulan 10 to maddeppu-deppu si manre gere bembe'na Cacan sibawa Fitriana. Arti apa? Ini diharapkan orang tua. Apa kunci? Ista'inu wassabiru wassalah. Pakasiri sumpajang sabarakammu. Sekali lagi, mari kita berdoa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ya karim. Allahumma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allahumma ghafir lana wa liwalidina warhamhum kama sabara. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana ma khalaqna hadzal batil faqina adzaban nar. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan thayyiban wa amalan maqbulan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu alaihi walhamdulillahi alamin bi barakah Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu. Wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Taddampengeng ri tujunna werekkadaku, maraja mappakaraja addampeng ri tujunna pekkokekku, ucapan mohon maaf, minallahi musta'an tiklan, summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.